Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera untuk kita semua. Angngapa ngaseng kabarata? Barang baji-baji aseng jaki, naikulle ampilangngeri apa kulle kupabattuangki anne wattua. Jari, teaki lampa-lampai tuli manre nita ri channel Muhammad Rere Ewa. Tekaluppai subscribe, like, serta komen. Halo anak-anakku sekalian, pada kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan ulangan harian kedua atau ulangan makarua, pappilajarang makarua mengenai kana apa-apa. Jadi, persiapkan kertas dan pulpennya untuk menjawab soal yang akan disampaikan. Perhatikan dan disimak dengan baik-baik, sehingga anak-anakku sekalian bisa menjawab soal dengan baik. Pakkuta'nang ulangang atau soal ulangan harian pappilajarang makarua mengenai kana apa-apa atau kata benda ataupun sering disebut dengan nomina. Untuk kelas 8 semester ganjil. Poro kalasa' siagang tuju semestere' gassala'. Jadi, kiciniki baji'-baji' soalna poro nipappiwali pakkuta'nang apa sampe napakkuta'nangang niaka ri soal ulangang. Kibaca baji'-bajiki bukua angkana niaka irawa anne poro ampiwali pakkuta'nang lomoro' 1 sa'gengang 3. Jadi, baca dengan baik-baik kata-kata di bawah ini untuk menjawab pertanyaan nomor 1 sampai 3. Ada sapi, anging, kabajikang, golla eja, poko' kaluku. Pakkuta'nang makase're, iami antu, antamaka conto kana apa-apa abstrak, iami antu: A, dua, tiga, B, satu, dua, C, dua, empat, ataukah D, dua, lima. Selanjutnya, pertanyaan kedua, yareka pakkuta'nang makarua. Antamaka conto kana apa-apa konkret iami antu: A, lima, empat, tiga, B, lima, empat, dua, C, lima, empat, satu, ataukah D, lima, empat. Pertanyaan ketiga atau pakkuta'nang makatallu. Ukirang lontara'na bukua angkana lomoro' 3 iami antu. Ya, silahkan. Apakah A, B, C, atau D? Kita lanjut ke soal nomor 4. Kibaca baji'-bajiki lampangkana niaka irawa anne, poro ampiwali pakkuta'nang lomoro 4 siagang 5. Jadi, baca dengan baik-baik kalimat di bawah ini untuk menjawab pertanyaan nomor 4 dan 5. Jadi, di sini ditampilkan tulisan kalimat dalam tulisan lontara. Anak-anakku diharapkan bisa menjawab pertanyaan keempat dan lima. Pertanyaannya yaitu, pakkuta'nang maka appa'. Antamaka conto kana penyukat benda iami antu? Apakah A, satu, B, dua, C, tiga, D, empat? Selanjutnya, pakkuta'nang maka lima. Ukirang latinna bacanga lampangkana niaka iratea iami antu. A, nisuroi iali mange ammalli silitere' ce'la ri Ga'dea. B, nisuroi iali ammalli silitere' golla ri Ga'dea. C, nisuroi iali ammalli silitere' golla ri pasaraka. D, nisuroi iali ammalli silitere' golla ri pasaraka. Silakan pilih jawaban yang benar. Selanjutnya, kisarei massing-massing pasangna bukuang kana niaka irawa anne. Jadi, silakan mencari kata sesuai dengan pasangan kata pada tabel sebelumnya. Silawara' berpasangan dengan apa? Titik-titik berpasangan dengan tarigu. Nomor 8, titik-titik berpasangan dengan tedong. Nomor 9, sibatang berpasangan dengan apa? Sikayu berpasangan dengan apa? Pakkuta'nang maka 11 atau pertanyaan ke-11. Kipareki lampangkana bukuang kana sapi ilalang ukirang lontara'. Nomoro 12, kipareki lampangkana bukuang kana siembere' je'ne' ilalang ukirang lontara'. Nomoro 13, kipakasingaraki apa nikana kana apa-apa. Nomoro 14, kipareki lampangkana bukuang kana sapi ilalang ukirang lontara'. Oke, sampai nomor 13 ya. Ini nomor 14 dan 15 terulang. Oke. Jadi, silahkan menjawab soal nomor 1 sampai nomor 13. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Semoga anak-anakku bisa menjawab dengan baik. Jadi saya ingatkan, yang dijawab hanya nomor 1 sampai nomor 13. Semoga anak-anakku bisa menjawab dengan baik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera untuk kita semua.